Helo, a chroeso i'r gyfres yma o sesiynau yma gyda Carlam Cymru. Yr uned rwy'n mynd i ffocysu arno hyn heddiw yw un o'r opsiynau immunoleg a chlyfydau. A os chi'n cofio, hwn yw'r uned dywysol, felly mae 3 dewis i gael a rwy'n mynd i ffocysu ar hwn. Fi yn mynd i torri fel lan mewn i 2 ran, felly mynd i ffocysu ar rhan 1 yma heddiw, a wedyn bydd rhan 2 i dilyn. Hoffwn i dynnu sylw chi at gwefan ar gwylio'r sgrin, carlan.cymru, felly mae'r gwefan hyn, dyma le gewch chi'r holl adnoddau i gefnogi chi ar cwrs lefel A Bioleg. Felly croeso, enw fi yw Mrs Gemma Potter a rwy'n dysgu yn ysgol Bro Teifi a rwy'n mynd i rhedeg chi trwy'r sesiwn yma. OK, jyst fel bach o recap te, jyst i gysylltu fe mewn gyda falle uned 3 bioleg. Felly erbyn hyn, posib, neu ddim felly cweith to, byddwch chi wedi dysgu microbioleg. Felly falle bod chi wedi dod draws dosbarthu bacteria, yr steinio a'r techneg gram. Gobeithio bod chi'n gallu cofio bod 2 fath o bacteria, neu hyd yn oed ni'n gallu dosbarthu mewn i 2 fath, gram positif a gram negatif. A mae hyn oherwydd beth sydd yn ei gellfur enw. Felly sylwch gyda gram positif, mae'r peptidoglycan yn drwchus a does dim haen lipopolysaccharydau, a wedyn gyda'r gram negatif sy'n steinio'n goch, mae'r peptidoglycan llawer yn dyneuach a mae'r haen ychwanegol yna o'r lipopolysaccharydau yn bresennol. OK. Felly, i ddechrau'r uned yma i ffwrdd, dyma rhai geirfa eitha pwysig mae eisiau chi fod yn ymwybodol. Felly, allwch chi falle defnyddio hwn fel rhyw fath o dechneg adolygu. Geiriau eitha pwysig fan hyn, felly pathogenaidd, heintus, cronfa clefyd, endemig, epidemig a pandemig. So mae'r 3 'na sicr yn cysylltu 'da'i gilydd. Mathau antigenig, tocsin, vector, ymwrthedd, brechlyn, gwrthfiotig a chludydd. Felly wrth symud ymlaen falle gyda'r topic yma, falle pan byddwch chi'n agosáu at arholiadau, gallwch chi ail ymweld rhain a falle meddwl, reit, fi'n gwybod beth yw ystyr heintus, fi'n gwybod beth yw ymwrthedd, fi'n gallu disgrifio neu deall tocsin ac yn y blaen. Ar y sgrin nesaf, dyma'r term a'r diffiniad. Felly, fan hyn, os yw yn onest i chi, jyst iste lawr a dysgu. So, pathogenaidd organeb sy'n achosi clefyd gan niweidio'r lletwr, fel arfer ni, felly byddai'r organeb lletwr yna. Heintus, so infectious, byddai heintus yn Saesneg. Clefyd sy'n gallu cael ei pasio neu drosglwyddo i un unigolyn i'r llall. Chludydd, eu carrier, person sydd ddim yn dangos symptomau ond gallu pasio'r clefyd ymlaen. Cronfa clefyd, fi'n meddwl am y gair yn Saesneg nawr, cronfa clefyd. Disease reservoir, na fe, sori, lle gaeth y pathogen i ganfod, gall fod mewn bwrdd ddynol neu mewn ynifal arall. Endemig, so gyda endemig mae'r clefyd wastad yn bresennol mewn ardal ond lefelau isel. Os gwelwyd wedyn cynnydd sylweddol yn y nifer, ni'n galw hyn wedyn yn epidemig. Ac yna os mae'r yr haint neu'r clefyd neu beth bynnag yn pasio fyd-eang neu yn trosglwyddo o gwlad i gwlad, gelwir yn pandemig wedyn. Brechlyn, so vaccine, defnyddio cynnyrch falle o microorganebau neu antigenau i ysgogi ymateb i mewn, a byddai'n ffocysu falle mwy ar brechlynau, so'r y peth hyn pan fyddwn yn gwneud yr ail rhan o immunoleg. Fan hyn wedyn gwrthfiotig, sylwedd, so antibiotic, gynhyrchu gan microorganeb sy'n effeithio'r twf, microorganebau eraill a to, byddai'n dod falle gwrthfiotigau a effaith nhw yn yr ail rhan o'r topic yma. Ymwrthedd, so resistance, lle nad yw'r microorganeb yn cael effeithio mwyach. Vector, yr un gair yn Gymraeg a Saesneg, organeb sy'n trosglwyddo clefyd o un unigolyn i'r llall. Tocsin, cemegyn, gath ei greu gan y microorganeb sy'n achosi niwed, a mathau antigenic types, organegau sydd ar antigenau rywuneb, neu rhai debyg iawn. Byddai'n sôn falle mwy am hwn pan byddai'n sôn am yr afiechyd ffliw yn y blaen. OK. Felly, jyst i roi rhyw fath o challenge i chi.
Be fi'n rhoi fan hyn yw dasg I chi o llenwi'r bylchau. So, enghraifft un top, yr enw o'r glefyd sydd bob amser yn bresennol o lefel isel mewn ardal yw, a gobeithio wedyn byddech chi'n adnabod hwnna fel endemig. So, na I rhoi 30 eiliad jyst I chi edrych ar hwn. Felly jyst I mynd trwyddo y termau hyn. Yr un top bydde endemig, fel dwedes yn gynt. Person, dim yn dangos symptomau yn gallu heintio neu pasio'r clefyd yma am fydde cludydd. Yr enw ar organeb sy'n achosi newid i'r lletwr yw pathogenaidd neu pathogenig. Yr enw ar organeb fyw sy'n trosglwyddo clefyd o un unigolyn i'r llall yw vector. Enw'r clefyd sy'n gallu cael ei pasio yn heintus, so infectious, a pan na fydd microorganeb yn cael unrhyw effaith gan y gwrthfiotig rhagor, ni'n gael yna yn ymwrthedd neu bod y ffaith bod e'n gallu gwrthsefyll, so it is resistant wedyn. Dyma eto jyst rhywbeth tebyg, so fi jyst wedi tynnu hwn yn syth mas o cwestiwn arholiad. Felly eto, mae fe jyst yn pwysleisio rili I chi bod eisiau chi I ddysgu'r termau. A hoffwn tynnu sylw chi fyd, os ych chi yn astudio'r uned yma, bod 20 marks, so 20 marks available ar yr uned yma bob tro. Felly mae fe'n werth talu lot o sylw i'r uned hyn gan fydd garantid 20 marc ar y papur hyn yn ymddangos I chi'r haf nesaf. So to, cynnydd sylweddol yn y nifer achosion bydde epidemig, cemegyn a gynhyrchu'r bydde toxin, unigolyn wedi heintio, cludydd to, clefyd sy'n bresennol, so endemig. So falle bod chi'n gallu gweld bod rhai o'r termau'n eitha poblogaidd fel endemig, epidemig ac yn y blaen. Y corff fel organeb lletol. Cortynol, gyda ni amrywiaeth o ficroorganebau sydd yn byw mewn ac ar y corff. Enw hyn yw microflora. Beth sydd gyda ni yw, byddai'n dod tynnu sylw chi mwy at cydberthynas symbiotig mewn eiliad ar y sleid nesaf. Dylech chi felly cofio hwn o 1-2, felly mae elfen o cwestiynau synoptig yn gallu ymddangos yn 1-3 a 1-4, felly rhai o'r termau felly yn ymwneud gyda maith, felly bydd yn ymddangos fan hyn. So mae rai gyda cydberthynas symbiotig, ond eto I gyd mae rai yn bathogenaidd neu'n parasitig, potensial I chosi clefyd os byddwn yn secreti tocsinau neu os bydd niferoedd yn cynyddu yn ormodol. So felly fan hyn, jyst I ddangos I chi to, corff ni fel organeb sydd yn llety I rai o'r organebau hyn, jyst lluniau sydd gyda fi o rai parasits, a jyst eto rai o parasits sydd fan hyn. Felly fan hyn, ydych chi'n cofio rhain, so beth yw ystyr symbiosis neu cyd-ymddibyniaeth a beth yw ystyr parasit. So na rai munud I chi, jyst I ail feddwl rhain trwyddo. Fel ni'n weid, 1-2, blwyddyn 12, byddwch chi'n sicr wedi dysgu y termau yma. So yr un top, symbiosis neu cyd-ymddibyniaeth yw organebau o ddwy rhywogaeth sy'n byw gyda'i gilydd bydd naill ar llall. So mae'r ddau organeb yn cael rhyw fath o fydd math o berthynas yma. Parasit wedyn, os yw organebau yn parasitiaid, mae ganddynt potensial I achosi'r clefyd neu niwed. Yn sicr I ni wedyn niwed. Does dim mantes cael parasit yn byw mewn neu ar y corff wedyn. Felly, symud mlaen, dyma rhai clefydau ddynol mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. So mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r fath o microorganism sydd yn achosi nhw. Felly, fe bacteria, virus ac yn y blaen. Beth yw'r fath o symptomau, sut maen nhw'n lledaenu, so how they spread, a sut mae atal lledaeniad pellach wedyn. Gyda rhain fyd, o bosib, falle bod eisiau chi gwybod mwy am effaith gwrthfiotigau
odi gwrthfetigau yn helpu, a hefyd brechlyn, oes brechlyn wedi datblygu yn erbyn nhw. OK, so jyst yn gloi, sa'n mynd i gor-ddarllen rhain, mi'n gwybod bod chi'n gallu gwneud, felly eto, jyst iste lawr a dysgu yn sicr mae rhain. So, flu yn virus, mae sawl gwahanol math antigenig ar arwyneb y ffliw, felly na pam mae rhaid cael brechiad blynyddol yn annual vaccine oherwydd bod y feirws yn newid yn gyson. Ffynhonnell mewn anadliad defnynnau o beswch a tisiad, ddefnynnau byddai droplets wedyn. Mae'n effeithio y rhan uchaf lwybr respiradol, so upper respiratory tract, gan effeithio dolur gwddwg, peswch a twymyn neu gres. Sut to ddefnynnau yn yr air, atal lledaeniad, golchi dwylo, defnyddio macyn i waredu, a just glendid a falle quarantine. So os chi'n gwybod bod gyda chi ffliw, jyst i cadw bant wrth y bobl arall. Gwrthfetigau, fel y gwelwyd fan hyn, yn aneffeithiol gan nad yw gwrthfetigau yn gallu amddiffyn rhag clefydau bacteria. Okay. Yn just yn meddwl, os rhywbeth arall fi wedi am ffliw fan hyn i chi. So mae trees grŵp, fi wedi sôn am hwnna. Fel arfer, mae fe'n gallu fod yn epidemig. Rhai weithiau mae fe wedi datblygu fod yn pandemig. Fi'n meddwl falle'r ffliw Sbaen, so the Spanish flu, ac yn y blaen. Okay. Ffliw, so fi'n gweld bod amser yn mynd ymlaen fan hyn, felly beth sydd gyda fi yw cwbl o weithgareddau fel llenwi'r bylchau. Mae'r ein mwy i helpu chi, i ddysgu, helpu chi i ail ymweld yr gwaith wrth mynd ar hyd y daith. Felly gyda hwn, byddwn ni'n disgwyl felly bod chi'n mwy bod ffliw yn cael ei achosi gan feirws. Mae gan ffliw llawer o fathau antigenau. Mae'n anodd creu brechlyn, y vaccine, oherwydd gymaint o fathau antigenau. Mae ieir y moch yn gronfeydd o ffliw. Mae ffliw yn heintus, is infectious. Ni ellir trin y ffliw gyda gwrthfetigau wedyn. Felly mae'r das fi rhoi sawl un mewn a cyn gwestiwn arholiad jyst i felly helpu chi gyda'r dysgu'r gwaith a ail ymweld dy'r ail elfennau'r gwaith wedyn. OK, so'r frechwen. Yr frechwen yn Saesneg byddai smallpox. Felly, jyst i fynd trwyddo rhai o'r bethau fan hyn. So, be fi wedi rhoi fan hyn i rhai o'r symptomau yn gysylltiedig gyda'r frechwen. A'n sicr, un o'r brif bethau ni'n gallu gweld yw yr poethlu llawn hylif. So, these sort of spots fel petai sydd yn ymddangos ar crôn. Felly, jyst rhoi'r bethau. Virus eto, so'n debyg i'r ffliw. Variola major, mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r term gwyddonol neu'r enw gwyddonol ar gyfer y frechwen. Eto, mewn anadliad neu cyswllt, so touching someone that has the infection. Effeithio'r pibellau gwaed ac yn y blaen, to yn cael ei trosglwyddo yn yr awyr. Un peth, dylech chi fod yn ymwybodol ni wedi gwaredu'n llwyr ers 1980, gan fod i ddynol oherwydd datblygiad llwyddiannus y frechlyn. Okay. So cyn datblygiad y brechiad, o'n nhw'n trio cadw pobl ar wahân i atal y lledeidi, so atal y spread. So y feirws, fel ni wedi, vaccini yn cael ei ddefnyddio i wneud y feirws, a pam oedd effeithiau iawn, wel mae cyfradd isel mwtanu ag amrywiad antigenig gyda'r frechwen. So it doesn't have many antigenic types. Felly na pam oedd e mor effeithiol a cael gwared ohono fe. Ac eto, yn gwahanol i'r ffliw, does dim cronfa anifeiliaid. So, sa'n nôl i'r ffliw, bod ieir a moch yn gallu fod yn cronfeydd ar gyfer y ffliw, dydy hynna ddim yn gwir gyda'r frechwen wedyn. Okay. Cholera. So cholera yn cael ei effeithio gan bacteriwm, a mae'r bacteriwm yn gram negatif. Felly, na pam falle ar y dechrau o'n i'n ffocysu ar yr gram negatif o positif o microbioleg. Enw llawn neu enw gwyddonol fibro cholera ar gyfer hwn hefyd. Mae eisiau bod chi'n ymwybodol yna. Ffynhonnell, so le mae fe'n dod â bwyd o diod wedi halogi, so infected food and water, a mae fe'n effeithio ar wal y colydd, so the gut wall. Mae tocsiniau yn cael ei greu gan y bacteriwm neu cael ei ryddhau, dyn ni falle weid,
gan y bacteriwm. Mae colera yn endemig yn rhai mannau'r byd, a mae bobl yn gallu fod yn gludyddion ac yn gweithredu fel cronfeydd o'r clefyd trwy halogi cyflenwadau dŵr, so water supplies. Sylwch fyd bod yr claf, y brif beth mae'r claf yn cael yw dolur rhydd, difrifol. Okay? So na beth sy'n arwain at diffyg hylif ac yn aml marwolaeth. So dehydration a wedyn death yn y pen draw. Beth mae'r toxin yn gwneud yw, mae'n effeithio ar y proteinau sianel cloride, sef yr CTFRs sydd yn cellbilenni yr gelloedd yma. Dydy dŵr a tipyn o ionau, so fel chlorid a sodiwm, K+, potassium ac yn y blaen, ddim yn cael ei ymsugno i'r gwad. A felly mae'r claf yn dioddedoli'r rhydd difrifol a dyfyrllid achos ni. Mae pwysau gwad yn gostwng a mae'r claf yn gallu farw o fewn oriau wedyn. So mae'n cael ei effeithio. So beth mae'r tocsinau effeithio ar yw yr sianeli proteinau yma sydd ar y cell bilenni. Atal, so trin dŵr, hylendid, so just hygiene, a darparu dŵr i fedglan. Mae cwbl o fideos yn gysylltiedig gyda'r pwerbwynt yma os hoffech chi gweld bach yn bellach. Dyllu rheoli triniaeth. So'r brif triniaeth yw ail-hydradu, so rehydration, a posib gwrthfeotigau yn y pen draw. So yr bacteria, mae'n gallu cael ei effeithio gan y gwrthfeotigau. Okay, so just gwbl o bethau fan hyn. Fi'n gwybod mae'r llun yn Saesneg, fi'n ymddiheuro am ni, ond mae fe jyst yn sôn am sut mae fe'n lledaenu, sut wedyn, beth mae'n effeithio. So yn y colydd, y tocsiniau yma yn cael ei effeithio. Dydy dŵr methu cael ymsugno, felly na pam ni'n cael yr diarrhea yma fel petai. A wedyn sylwch to gyda triniaeth, gwrthfeotigau, ond eto salt solution and fluids, so just i hydradu y person sydd yn dioddau. Okay, sa'n mynd i fynd trwy hwn, ond gallwch chi'n sicr wneud, felly os chi'n dod nôl at y fideo, gallwch chi mynd nôl, pos o hwn, a ceisio ateb yr cwestiynau sydd fan hyn. Okay. Eto, fi wedi rhoi cwestiwn mewn i chi. So mae tipyn o darllen fan hyn, so darllenwch, a wedyn allwch chi ceisio rhoi cynnig ar y cwestiynau sydd y dilyn, a mae un cwestiwn fan hyn hefyd. So mae hwn yn gysylltiedig gyda'r rhan yma, ond dim digon o le i fi i ffitio fi gyd ar un sleid i chi. Okay. Tuberculosis neu TB, eto yn cael ei effeithio gan bacteriwm. Mycobacterium tuberculosis. To y ddefnynnau neu dyfynnau droplets yn llawn bacteria. Yr ysgyfaint yn cael ei effeithio fan hyn ar nodau lymff a'r peswch poen yn y fes a yn y pen draw yn posib pesychu gwad. Sut trosglwyddir dyfynnau yn yr aer, so droplets in the air, a'n lledaenu pan mae pobl yn byw yn agos at ei gilydd. Atal, adnabod a atal nhw rhai llegeini. A cwrs hir o wrthfeotigau yw'r un triniaeth, ond eto yn gysylltiedig gyda hwn, mae ymwrthedd yn gallu datblygu. Brechiad BCG sydd yn effeithiol wedyn. Okay. Eto, jyst gwbl o bethau ynglwm dy TB, falle bod chi ddim yn gallu darllen hwn o reidrwydd, ond mae fe jyst yn falle yn dangos i chi ble mae'r achosion mwyaf o TB ar draws y byd. So mae un fan hyn i chi to, jyst i ddangos falle ble gwelwyd yr nifer mwyaf o tuberculosis. A to, llenwi'r bylchau i chi wedyn. Okay, so eto, felly chi mynd nôl. Meddyliwch am y termau yna. So felly'r termau ni ti roi ar y dechrau fel heintus, yr ymwrthedd, yr endemig, pandemig ac yn y blaen. Meddyliwch am rheina wrth i chi llenwi'r bylchau gyda TB. O beth, os ai jyst nôl yn gloi, rhag ofn bod chi yn gwylio hyn a meddwl, reit, beth yw'r atebion? Colera, bacteriwm, colera yn endemig, be sydd fan hyn yw, gall pobl
gweithredu fel clydyddion a chronfeydd o'r clefyd. Bacteria yn greu tocsin sy'n arwain at dadhydradu trwy therapi ail-hydradu fan hyn. Ac os ai TB, rhag ofyn bod chi am cael yr atebion yn heintus, mae fe'n cael ei lledaenu trwy ddefnynnau, y droplets, mewn gysylltiedig gyda'r haint HIV, cwrs hir o'r ffiatigau, ymwrthedd, a gall y brechlyn wedyn atal y clefyd. Okay. Jyst yn gloi de, licen i fynd at malaria. So math o organeb sydd yn effeithio malaria yw protoctista neu protozoa. 5 rhywogaeth gwahanol, a yn anffodus gyda malaria fyd, mae nifer fawr o fathau antigenig. Ble mae'r ffynhonnell cnoiad gan mosquito, a'r mosquito benywaidd, yr anopheles sydd yn gweithredu fel y vector, so nid yr un gwrywaidd. Mae'n effeithio yr afu yn gyntaf ac yna'n lluosu'n celloedd coch y gwad. Pan maen nhw yn byrsio'n y gwad wedyn am sy'n achosi twymyn, so gres sy'n gysylltiedig gyda'r haint. Atal. So atal lledaeniog, bod ni'n gwybod am cylch fywyd y mosquito a'r plasmodium mwyn atal lledaeniog, so to prevent the spread. Fi jyst yn rhoi cwbl o bethau mewn fan hyn, jyst i tynnu sylw chi ar pa teyrnas, protista, a wedyn yr is-deyrnas wedyn bydde'r protozoa. Okay. Pidwch poeni am yr ymwodol weddol, ond ni jyst mae'n dangos bod e'n perthyn i'r teyrnas protista. A to, cysylltu falle nôl gydag uned 2. So fan hyn, jyst rhai o'r mesur ataliol a'r rheswm. So be fi'n rhoi ar y top ymateb i ymddygiad, so their behaviour, a wedyn rheolaeth biolegol. So fan hyn, pethau fel cysgu dan rhwydi a dan net, trin rhwydi a'r prifleiddiad, so pesticide, chwistrellu, ar waliau mewn, a ffilm olew ar yr wyneb y dŵr. So fan hyn wedyn fi'n rhoi rheswm pam, enghraifft gyda ffilm o olew ar y dŵr, atal y lafau rhag treiddio drwy'r arwyneb i gael ocsigen, so yn y pen draw yn lladd nhw. Fan hyn wedyn cwbl o bethau pysgod. So mae'r pysgod yn lladd, so maen nhw'n bwyta ar y lafu, fel rheolaeth biolegol. Heintio mosquito a wedyn defnyddio peledau X o X-rays i di-ffrwythlonydd y rhai gwrywol. Dillu rheoli y triniau. Felly fan hyn, beth sydd gyda fi yw yr plasmodium yn cael ei effeithio gan gyffuriau tu allan y celloedd yn y gwad yn unig. So pan mae tu fas y celloedd gwad, na pryd i ni'n gallu effeithio arnynt yn bennaf. Brechiad, eto anodd oherwydd bod y parasit malaria mutani, so it mutates, ac yn gynhyrchu gymaint fawr o mathau antigenig. Reit, felly fan hyn, cwbl o bethau falle i helpu chi i adolygu. So af iechyd, beth o'n i'n meddwl fan hyn oedd bod chi'n gallu rhoi yr organeb. So enghraifft gyda cholera, byddwn ni'n rhoi fan hyn bod cholera yn cael ei effeithio gan bacterium gram-negatif. Enw'r pathogen wedyn, Vibrio cholerae, a wedyn oes gwahanol mathau o antigenig. So falle rhyw fath o dechlyn i chi i helpu adolygu. Ticiwch ysodiad cywir ar gyfer hyn. Plis sylwch, does dim eisiau chi gwybod am salmonella. Okay? Fi sydd jyst wedi mynd at cyn cwestiynau arholiad. Does dim eisiau chi gwybod. So mae cholera, y ffliw a malaria fan hyn. So falle jyst yn gloi, allwch chi sylwi bod yr atebion fan hyn, so bod cholera yn cael ei effeithio gan bacteriwm, y ffliw yn virus, protoctist yw malaria, trosglwyddir yn dŵr yw cholera, vector sydd gyda malaria sef yr mosquito, heintiau dyfynnau, so droplet infection byddai'r ffliw wedyn. Fi roi cwbl o gwestiynau ynglyn â malaria, so fan hyn, mae fe'n sôn disgrifiwch y perthynas, so mae eisiau dadansoddi'r lluniau sydd yna, ac yna eglurhad, a sut mae'r dau dull hyn wedyn helpu i atal lledaenu a malaria. Gyda hwn, sa'n mynd i fynd trwy'r atebion achos fi wedi
Am y cwestiwn arall, sori, fan hyn, fi newydd sylwi fi roi cwestiwn arall mewn i chi. So to, jyst dehongli wybodaeth fan hyn. So mae eisiau chi darllen y wybodaeth sydd yna, mae eisiau chi edrych ar y graff, a cofiwch, please, twymyn would be a temperature. Fi wedi rhoi yr cynllun marco mewn fan hyn. OK. Felly, diolch i chi am eich gwrandawiad yma. Byddai'n ailgydio gyda'r uned immunoleg y tro nesaf, a byddai'n ffocysu fyna wedyn gyda'r gwrthfiotigau ac yr ymateb immuno, so the immunoresponse. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad, gobeithio bod e wedi bod o fydd i chi, a bod chi'n gallu ail ymweld y rhai o'r gwestiynau sydd yna i geisio helpu chi, i gefnogi chi trwy'r uned hyn, ac i helpu chi i adolygu a dysgu'r gwaith. Diolch, hwyl am y tro.